Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws na. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ua ces ua tsi los ua tsis tau li ces nyob xwb ces yuav los qhia peb ua ib tshooj Facebook khwv nyiaj no na. Ua YouTube los ua tsis tau, ua dab tsi los ua tsis tau li na, tsam no kawg tswv yim na. Ua dab tsi los ua tsis zoo raws siab xaiv ces zaum no yuav tsis paub ua dab tsi lawm ces yuav los qhia peb ua ib tshooj Facebook ib zaug xwb lauj. Ua YouTube ces noj nyuab nyuab tshaj plaws li na. Ua YouTube ces YouTube ntsuj ntsuj ces ua tsis tau li lawm. Nag hmo kuv qhia nej tso ib zaj na, ces yog lawv li nkauj, muab lawv nkauj coj los dhos no ces lawv txwv tsis pub no ces kuv twb tso tau tag, lawv sau ntawv tuaj tias kom muab tshem mus thiab no ces kuv twb muab tshem twb tsis muaj na. Nag hmo kuv tso ib zaj ntawd, lawv kom muab xuav mus no ces kuv twb muab xuav na, ces tsis muaj lawm. Ua nyuaj noj dhau los YouTube ob xyoos no ces ntsuj kawg li na. Muab lawv li nkauj los lawv tsis pub thiab no ces yus muab lawv li nkauj los txawm tias lawv tso cai ua los lawv twb muab ua ntawd ces YouTube twb npau lawv ces lawv tias tsis pub yus siv thiab no. Lawv twb muab lawv li lus ua tag, yus muab ntawm lawv lus ua ces lawv txawm sau ntawv tuaj rau yus tias kom muab tshem mus thiab no ces ua nyuaj nyuaj kawg na. Ces yuav qhia peb mus ua ib tshooj Facebook ib zaug na, seb peb yuav mus ua ib tshooj Facebook zoo li cas. Peb mus peb tshooj qub mus xwb na. Peb mus peb lub Facebook qub mus xwb, peb tsis yog toj ib lub tshiab na. Tab peb mus rau hauv ces peb mam mus ua ib lub tshiab nyob rau hauv xwb na. Ces peb mus tau kuv lub Facebook no mus na. Peb mus pheej mus rau lub Facebook peb yeej siv siv mus xwb. Txhua txhua tus pheej nyiam tso Facebook. Yog tias yus ua tau ib tshooj Facebook, nyab laj tias trang Facebook no ces yog tias cov nyiam nyiam tso Facebook, xav tias tso hauv Facebook ces yuav muaj neeg saib coob dhau saum YouTube na. Rau qhov tias yus cov phooj ywg twb nyob coob coob hauv ces yus tso kiag ces lawv twb saib kiag na. Ho saum YouTube ces yus tso ces YouTube me me ces lawv tsis pom na. Ces yuav los ua Facebook ib zaug seb puas tau, tsis tau ces ua YouTube los lawv txwv txwv thiab ces ua ob yam ob yam seb zoo li cas na. Ces peb mus tau thiab mus ua li cas na. Mus rau hauv tshooj Facebook, lub Facebook zoo li no na. Ces peb yuav mus rau tom peb kab saum no, peb saib zoo na nej thiaj paub na. Mus peb kab tom no, tom tawm no tuaj na, ces peb mus rau ntawm tus lav kawg los tus tshij liab liab zoo li tus no, ces peb mus na. Kuv twb ua tau ib lub hu tias Suab Kho Siab no na, tab kuv rov qab ua ib lub seb ua puas tau thiab na. Kuv ua tau lub tias Suab Kho Siab no na, kuv rov mus ua lwm lub seb ua puas tau na. Peb yuav mus ua ib lub tshiab ces peb mus saum kooj no, saum kws thawj lub saum no na. Peb mus tso, peb yuav mus tau ib lub tshiab na. Peb mus no, ces peb mus sau no, seb peb nyiam lub npe hu li cas peb sau na. Seb peb nyiam lub npe hu li cas peb sau na. Kuv muaj muaj ntau, Facebook kuv twb muaj ob peb lub ces kuv tsis paub tis lub npe xyov tis li cas thiab thiaj zoo na. Kuv twb ua ib tshooj Facebook tias Suab Kho Siab no lawm, kuv twb lub Facebook tseeb tseeb tiag lub hu Ntsuag Hmoob Xyooj no na. Muaj ib tshooj YouTube hu Tub Moob Laij Cau no, ib tshooj hu Ntsuag Hmoob TV, ib tshooj hu Ntsuag Hmoob Toj Siab no thiab ces kuv tsis paub yuav toj ib lub zoo li cas na. Kuv ua ntau ntau yam ces kuv twb muab cov npe ua tag ces kuv tsis paub tis npe tso thiab. Kuv tshooj Facebook, kuv lub Facebook thiab xwb na, tsis pom qab ua ces ua lawv kiag kuv lub Facebook xwb. nrog Muab Xyooj no na. Ua lawv kev no xwb. Rau no na, ces peb saib plaub qhov no peb saib qhov twg los yeej tau. Peb mus tso, kuv mus tso qhov no, no na, ces rov qab tib tuag mus xwb. Peb rov qab sau ntawm peb lub npe ntawv nyob rau qhov no na. Li no xwb na. Thaum twb ua tau li no ces peb yuav muab peb cov duab coj los ua tus eem dai zeej los tus eem ntawd na. Tsis muaj duab li na tsam no. Lam tso kev tus, yog tias tsis nyiam ces mam hloov xwb. Tsis muaj laj ntshiab them ces liau saum no na, saum kaum saum luag no. Peb saib peb nyiam qhov twg peb tsoob mus qhov twg na. Lam ua ib tug no xwb, liau saum no thiab. Peb yuav mus ua qhov eem veg no na. Mus tso, mus tso no ces peb yuav mus tso peb qhov no na. Nej yuav mus sau nej lub vim tsiv nyob rau qhov no. Nej yuav sau nej lub vim tsiv nyob rau qhov no na. Nej qhov chaw nyob nyob twg tag, nej nyob Nyab Laj no ces nej txhob sau Nyab Laj na, nej sau Amelikas na. Tias Nyab Laj ces tsis tau qhov chaw nrhiav nyiaj saum Facebook no ces nej txhob sau qhov chaw Nyab Laj. Nej yuav mus sau teb chaws Amelikas, teb chaws India tid na. Tso qhov no, qhov no mas tsis tseem ceeb. Mus tso qhov no. Qhov no mas nej fab tsug teb los eem daj video nej daj qhov no mus yeej tau na. Thaum no ces kuv yuav los qhia nej mus tso, saib nej cov npaj npe, nej mus daj tso koom nej cov npaj npe kom tuaj theo dõi nej nyab. Zoo li nej cov npaj npe nyob ntawm no ces nej yuav tsum mus koom li no na. Tsam no ces yog tias koj pom nej cov npaj npe no ces koj pom 100 tug no ces koj ua 100 tug, koj pom koj cov npaj npe pes tsawg tug ces koj daj du dlav koom du dlav lug ces txawm tias yeej tsis muaj tag nrho los yeej muaj ib ntsab tshawb nqa na. Li no na, koj pom ces koj ua ib lub taub teg no xwb ces yeej tshawb nqa na. Rau qhov tias yus tshawb nqa yus no ces yus ua ib lub taub teg no xwb ces yeej yog theo dõi na. Tsam no ces qhov nyias ua tau no ces tsis tau muaj tuab neeg theo dõi los yog saib na. Ces nej yuav mus saib kuv cov video no ces mus tso qhov tias video no. Tab tsis tau tso ib nqai ces nws yuav tsis muaj ib nqai na. Tias ib pliag kuv mam qhia peb tso nyab. Thaum tias peb tso tau ntawd peb saib puas muaj neeg saib pes tsawg tug saib no ces peb mus saib qhov no. Qhov no ne, qhov ni tso ib lub eem li no, ua tus eem daj zeej xwb mas tsis tau muaj tuab neeg saib na, twb tsis tau dhia mus li na. Kuv yuav qhia peb mus ntaa ib nqai video saib puas muaj tuab neeg saib na. Peb mus tso qhov no mus los yeej tau na. Qhov no fab tsug teb los tau, daj eem los tau na, kuai los tau na. Mus qhov no mus los yeej tau na. Peb sim daj ib nqai video saib puas muaj tuab neeg saib na. Peb sim nqai no nyab. Kuv tsis tau hiam qhov tias yog zaj no mas yog TikTok nyaj. Kuv pheej nyiam tais TikTok los saib ua si, rau qhov tias nws zoo zoo saib ces kuv nyiam tais los saib ua si nyaj. No fab tsug teb los thế nào no. Zaj TikTok. Ces peb sau ntawv no, sau tias suab kho siab no, suab nkauj kho siab no. 2001 no, tsam no twb yuav dhau 2021 ces kuv sau no na. Liau no, nej fab tsug teb los đăng no ces nej đăng ha. Tsis tau tag na tsam no. Qhov nws dhia li no xwb ne, nej saib. Thaum kab no dhia thoob mas mam tau thiab zoo li saum YouTube thiab na. Thaum nej saib nej cov video mas nej saib tso qhov no. Kuv twb ua tau ib tug suab kho siab no saum no. Peb mus xauj saib puas tau muaj neeg saib tus no kuv twb ua tau. Tias nej xav ua phooj ywg nrog kuv no los nej mus sau tso tias suab kho siab na. Tus no saib twb puas muaj neeg saib na. Tus no npaum no saib na, cov thời gian los yog lej xia twb dhia npaum no nyaj. Thaum muaj neeg saib ces nej saib cov no ces nws dhia thiab nyaj. Zoo li tus no, nej saib tus no ces kuv twb tso nws muaj ib co video na, muaj ib co video zoo li ntawm no nyaj. Zoo li cov no nyaj. Nej mus qhov video nyaj, muaj ob peb nqai video no nyaj. Tab kuv tsis tshua nyiam nkag Facebook ces tsis muaj neeg caum kuv thiab. Ib hnub ces thaum khoom ces mam nkag, tsis khoom ces twb tsis nkag thiab. Ces kuv yuav los qhia peb mus sau hais li cas thiaj tawm kuv tus Facebook kuv qhov nis ua no na. Kuv yuav mus lwm tus Facebook sau seb puas tawm na. Thaum kuv ua, kuv ua tus Facebook loj tus ntsuab na, tsam no kuv mus tus dawb no mus seb kuv sau hais puas tawm na. No, kuv tus no ces kuv tsis tshua nkag los na. Kuv tus no tej zaum nej twb paub los tsis tau paub thiab. Kuv tus no tias Zoo Moob no. Sau seb puas tawm no, ua cus cus zog thiab na. Qhov tias ib pliag tsam ho muaj nyob daig ces zaug Hmoob Xyooj no, sau no seb nws puas tawm na. Sau no seb puas pom kuv tus ntawd tawm tuaj no. Pom kuv tus Facebook tseem tseem na. Tus Facebook tseem tseem mas nraug Hmoob Xyooj lub eem no. Twb tsis yog lub no, mus nrhiav no seb puas pom. Xav nyiv ua mas nws tsis nyob saum luag, nws nyob rau qab no na. Tus no laj ntshiav them ces kuv qhia nej mus sau, nej yuav txhawb nqa kuv los nej sau phooj ywg nrog kuv no ces nej mus sau tso kuv tus hais tias suab kho siab no. Nej sau no, nej sau tias suab kho siab no ces tawm nyob no nyaj. Tawm no nej xav txhawb nqa ces nej mus tso. Twb muaj ob peb tug txhawb nqa thiab na, lub tias suab kho siab no ces peb tsuas los